Àjàó Samson Abíọ́lá nìbàdàn ó ní wọ́n bí ẹ sí. Bàbá tiẹ̀ o pẹ̀lú bàbá wọn ló nílẹ̀. Bàbá tiẹ̀ o pẹ̀lú bàbá wọn ló nílẹ̀ o. Abíọ́lá nìbàdàn o, Samson nìbàdàn ó ní wọ́n bí ẹ sí. Ìbà f'Ẹlẹ́dùmarè ló ní lábí ewì, mo tún ti dé bí mo ti ń dé o. Ó ní mo fẹ́ kọ́ lọ́jọ́ bí òní o. Àjàó Samson Abíọ́lá àṣeyí sàmọ́dún òkú ọjọ́ bí mo ní kó gbogbo tán o. Mo ní kó tún mọ̀ rọ́dún kídùn ló mọ̀ dùn ní. Òkú ní rí bànújẹ́ nú ayé. Abíọ́lá o, ọ̀rọ̀ rẹ̀ ò ní dàrú onídìí rédèrèdè. Òkú ọjọ́ bí mo ní kó gbó sọ́lá kó gbó sọ́wọ́. Mo ní kó mọ̀ gbó sí kó mọ̀ gbó sẹ́yẹ ni. Ọdún eléyìí á san ó tún sẹ̀mí sí lálẹ́ Ẹlẹ́dùmarè ọba mi. Mo ní ó jẹ́ kí n dẹ́lu bàbá rẹ̀ kí n kọ́kọ́ kí ọ́ náà. Samson o, Abíọ́lá ọlọ́jọ́ bí òní. Mo ní kó mọ̀ gbá mi rìnrìn lẹ́nu mi òye. Èmi lábí ewì náà ni. Ìwọ lọmọ wọn nìbàdàn o. Ìbàdàn mẹ́sàn-án ọgọ́. Ilé Olúyọ̀lé, ìlú Ògúnmọ́lá, olódòdó gẹ̀rún lórí ogun. Ìlú Bíkúnlé, alágbàlá jẹ́jẹ́. Ìlú Àjàyí, Òpórẹ̀fọ̀n ṣe falafala. Ìlú Látòsà ní Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò. Ìbàdàn ọmọ àjọrò sùn o. Ọmọ àjẹgbín karahun fọ́rin mu. Ìbàdàn májàmọ́jà. Níbi tó ti ní kí èyí tó jà ládùúgbò gbogbo lógun. Ìbàdàn kì í bá ní ṣọ̀rẹ́, àìmúnilọ́sógun. Ìbàdàn kúrè. Ìbàdàn bèrè kó tó wọ̀ ọ́. Ibi ò lè gbẹ̀ngàrò lóhùn ni. Bí Ìbàdàn ṣe ń gbonílé, bẹ́ẹ̀ ló ń gbàjòjì. Ẹlẹ́yẹlé lomi tí torí tọwọ́ mu. Láìpọ́ mu, àṣejì rẹ̀ lomi abúmúbù ẹ nílẹ̀ Ìbàdàn. A kì í wáyé o, ká má mọ lárùn kankan lára. Ìjà gbòòrò lárùn Ìbàdàn. Mo ní kó gbọ́ kó tọ́. Samson o, ó sàmọ́dún o. Mo ló tún sẹ̀mí sí. Ọ̀rọ̀ rẹ̀ ò ní di rédèrè.